Ydych chi'n brynwyr tro cyntaf? Neu yn cael trafferth fforddio prynu cartref addas ar y farchnad agored yng Ngwynedd? Os nad yw morgais a'ch cynilion yn ddigonol ar gyfer prynu tŷ addas yn eich ardal leol, efallai y gallwn eich helpu i brynu drwy ein cynllun Prynu Cartref Gwynedd. Cynllun rhannu ecwiti yw Prynu Cartref Gwynedd, a gallwn gynnig benthyciadau hyd at 50 y cant o werth tŷ. Yn syml, os oes gennych blaendal o leiaf 5 y cant, gallu cael morgais, ac rydych dal yn methu fforddio prynu yn eich ardal leol, gallwn fenthyca'r gwahaniaeth rhwng 10 y cant a hyd at 50 y cant o werth yr eiddo. Benthyciad di-log ydy hwn sy'n gysylltiedig â gwerth tŷ ac nid oes ad-daliadau oni bai eich bod yn gwerthu'r tŷ yn y dyfodol. I weld yr amodau llawn a chyflwyno cais, ewch i www.gwynedd.llyw.cymru blaenslaes prynu cartref.